Kuali tonali nokniwan, axkan nehua nikneki nitlahtoua ixquihcas San Francisco Tetlanohca. Tlen quihtosneki San Francisco Tetlanohca? Axka xiuala iuan Capitán xiuala kineki kineki tlahtoua ixquihca San Francisco Tetlanohca. Okse tlaixcopinali. Nican ca itech in chimali in San Francisco Tetlanohca. Axkan, kuali ka inin chimali, nin ualeua itech nahuatl. Okse, tlen kijtoua internet ixquihca San Francisco Tetlanohcan iuan itech inin tlaixcopinali? Tiquitaske. Kijtoua, San Francisco Tetlanohcan viene de la palabra náhuatl Tetlanochca, que da el nombre al municipio. Deriva de Tetlanochca, la cual integra con dos vocablos tetla, abundativo de tetl, que quiere decir piedra, así como de nochtli, tuna, y ka, apócope de can, que denota lugar. En consecuencia, Tetlanochca se traduce como en el pedregal de las tunas. Axkan, kuali? Nin melahuac? Amo melahuac, nin amo kuali. Tiquitasque, okse. In achto tlahtoli tlen huelis tiquita nican, tetl. Quema? Nin tlahtoli quitosnequi tetl. Okse. Nin okse tlahtoli quitosnequi tlantli. Quema, tlantli. Nin quitosnequi. Okse tlahtoli. In okse tlahtoli, ohtli. Ohtli. Kuali ka? Okse. Ipan tlamian, kani. Queman, Tetlanohca. Okse tlaixcopinali. Itech in tlahtoli tetl tehuatzin tikpoloua tl. In okse tlahtoli tehuatzin tikpoloua tli. Itech in okse tlahtoli tehuatzin tikpoloua tli. Huan in okse, in. Okse tlaixcopinali. Tikpia te, tlan, oj, kan. Tetlanohca. Tlen quitosnequi? Tiquitasque nin chimali. Axkan, tetl quitosnequi piedra. Tlantli quitosnequi diente. Pero tlen quitosnequi diente? Diente quitosnequi miac, miac, abundancia. Huan ohtli, ohtli quitosnequi camino, canin huelis nehnemi. Quema? Huan canin tlen quitosnequi donde, donde hay. Tlen quitosnequi Tetlanohca? Tehuatzin huelis tiquitahtolti o tehuatzin huelis leer itech tlantzintla ajcopa, donde el camino o el camino donde abundan las piedras. Kuali ka? Itech in ohtli kanin onkah miek tetl. Miek tlasocamati tokniwan por itech inin teotlatzintli, axkan timotasque itech in okse, itech in okse tonal.